nak kan zoh tikah hin kan vawlei him bak ti lo ti. Cu cun kan vawlei hin um ngam ding si lo caah hin vawlei dang ah kan i ṭhial hau ti. Mah pa hi Pathian rak zum selaw ka duh tuk hnga. E Bible bia he ka van tuak tikhan ai kaih tuk ka ti. Ai kaih tuk. Pathian a hngal bak lomi pa nih vawlei fimnak in a tuakmi le Bible a chimmi hi ai kai ai al lem lo ai kai ko. Mah pa nih kan vawlei hi him lo tiah ti. Cu tluk in zohhmanh u Lailang kan um lio hin ecology timi kan rak cawn. Kan thingram kan vawlei hi ṭha tein zohkhanh ding hau tiah kan kan rak cawn. Vawlei cungah terrorist ti an timi misual hriamnam ai tlaimi ṭihnung taktak. Mah nak i ṭihnung deuhmi cu natural disaster timi vawlei tikcu caan rawhnak ralnak pawl hi ṭihnung takmi si. Vawlei tikcu caan rawhnak vawlei hi rawk selaw zeitindah kan um lai si lo mei? Doctor thiam sang sang zong nih kan damh kho lai lo. Vawlei rumnak zong nih kan damh kho lai lo. Zeihmanh nih kan kan nunnak hi a kan sersiam kho lai lo. Meithal kah kan hau lai lo. Bom ser zong a hau lai lo. Mah ti cun kan thi dih ko lai. Atu COVID-19 hi zoh hmanh u. Atu zong kan i pum kho hna lo. Khrihfabu chung ah hnahnawhnak te thil tampi um. Kan nih Laimi balte Bawipa nih a kan zaangfah. Lower class pawl America ummi hna pawl hi nihin hi a thimi zong cu kan um ko nain taksa zong in thluachuahnak tampi kan hmu tiah ka ruah. Khrihfabu zong an thawhlawm kai cio timi thawngpang ka theih. Harnak lakah thluachuahnak bantuk si ko. Mi hi zawtnak nai zong hmanh u. American sipuazi vawlei cung chawleh kawlnak zeitluk in dah ṭum. Jesuh Khrih rat lai nak hi hmelchunhnak pakhat bak a si ne tian ti kho lai lo maw? Ahohmanh nih kan al kho lai lo. Tuzan lei nak ah ka vun zoh ta i tuzan lei sang khan ting 200 le ting 50 le ting ruk hrawnghrang atu a neimi an si. Ting riat ring lo ting riat le thong 50 le thong hnih hrawnghrang an thi cang. Ma cu zawtnak te tlangrai ko cu tlangrai zawtnak te. American nih 2 trillion ring lo bak hi ca na hman 3 trillion ka hman ri hau te ti. Asiahcun mas bantuk zawtnak tlung lengmang sila American cozah pin nih kan bawm kho zungzal lai maw? Kan bawm kho lai lo. Cucaah cun vawlei cung rumnak kan timi te hna hi porhlawt ah an tlak maw? Tlak hlah. Cu ruangah cun pei vawlei pumpi hmanh i co hmanh law na nunnak na sung tung ahcun man nei hnga maw tiah kan timi kha si cu. Cu lo mei tiu. Vawlei pumpi hmanh co hmanh cu kan nunnak sung tuk cu man nei lo. Thlarau bia zong a si, vawlei bia zong a si mi hi. Kha. A pathumnak ah chim ka duhmi cu kokek harnak nih hin Jesuh Khrih nih chim bantuk kokek harnak nih hin minung nunnak tam tuk a hrawh i cucu Jesuh Khrih a rat lainak a si ko. A pathumnak ah chim ka duhmi cu, a palinak ah chim ka duhmi cu thinlung rawhralnak. Zohhmanh law 12nak ah khan ṭhatlonak kha kar tuk lai ti. Mi tampi cu an dawtnak kha dai lai ti. Dawtnak a dai lai. Vawlei cungah hin ṭhatlonak a tam tuk ning he kan rel kho hnga maw? Rel cawk ding a si lai lo. America ram nai zoh hmanh law nu le nu, pa le pa i ṭhit um te hna a sual lo timi upadi hna vong chuak. Human right cu biapi tuk an ti. Minung zalonnak lawng te kan kal si cun kan fale he right an nei ve tiah an ti an duhmi paoh kan zohter hna ruangah an rawk dih cheukhat cu. Atu COVID chung hmanh ah hin fale mit hman ai benh min tam tuk, eye classes a hmang min tam tuk cang. Zeicaah nu le pa rian kan tuan i kan fale ṭhakthiarnak caan kan nei lo. Chun ni tlak bak an rak zoh. An ih caan lo lo an i hngilh caan lo an zoh lo bak si. Mah tluk in ca zoh hna so zeitluk in dah ṭhat hnga. Minung thinlung rawhralnak tam tuk a chuak vawlei ah hin. America ram ah hin Anglican Khrihfabu i Reverend Robinson timi hi pa si i kum 2003 ah pa a ṭhi cu. A ṭhit hnu bakin kum hra pastor rian ṭuan rih. Kum 2012 lo lawng ah pengsin a la. Kha zoh hmanh lo hi. Pathian nih kei hi pa chuak seh a ka ti i kanmah kan ram kamte simi Thailand hna cun pa hi nu bantuk um men tam tuk i an gender nu le pa sinak hrimhrim khan i thlen an tam tuk cang. Kawlram zong khan um ti ka thei. Vawlei cung an tam tuk bak kha. Mu cu sual a si lo ti an ti ko. A kan mah kan rei kan pum cu kan mah nih pe kan uk ding si ti ti. Mu cu mi thinlung ruahnak a si. Voi khat ah ca pakhat te ka rel mi um i keng pawl i an tuan bia pakhat si pakhat nu te ngaknu no te kong a si. Ngaknu no te kha ngaknu a hngalh deuh hlan ah khan keng pawl nih khan an va tlaih i Makha mah nu te kha mui te zong ai dawh ca khan misual tuahnak ding ca khan hman awk ṭha tuk lai ti an an ṭha te an zohmi si. A ral a chia tuk i a ral chia tuk ti tikah innchungkhar kha ṭha te rak ṭhangmi si caah khan mi thah te hna sualnak phunphun tuah pakhat a cel bak lo ti si. Duhsah te khan in a ve a sin khan kaiter an kaiter i a donghnak cu mi thah te hna khan zohter mi an thah mi hna kha mu. Cu nu te cu a hmuh lengmang zan ah it ai man phal chun ah a hmuh zan ah it mat sualnak lawng te ni fatin te kha tuah lengmang ca khan a donghnak ah amah cu misual taktak a cang. Ca an ṭialmi hna cun zeitindah ti ti si ahcun mipa pakhat kha a thah i ti ma cu a thimi a ruak kha cun nupa sualnak an tuah ti. Minung thinlung rawh ding mu minung thinlung rawh ding. Khrihfabu hna zong ah hin caan tampi ah pastor hrimhrim le Khrihfa upa le member zong kan dihlak te kan thinlung hi zeitindah si ti i check ṭhan kan hau. Khrihfabu pakhat i thluachuah hmuh tikhan kan i lawm taktak maw timi hi nangmah te nih khun i hal hmanh i check ṭhan hmanh. Mi nih thluachuahnak an hmuh tikhan nai lawm taktak maw i hal hmanh. Si lo mei ti nai lawm lo si na pianthar lo cu si lai lo nain piangthar ṭhai ṭhai hi nek a nei min tam tuk thinlung put hmaan lo min tam tuk ve caah khan na thinlung kha i remh ve hau i remh ve hau kha cu bantuk in sualnak hi a tam tuk hringhran mi kong saih a si lo nain mi kong ceih bantuk a lo nain zo hmanh law South Korea i David Jung Ki Chu nak he pastor bak si tangka ruang dok kum thum thong thlak cu Singapore i City of Harvest Church an timi Independent Church Khrihfabu nganpi zarh khat i an attendance biakinn i a rami hi thong hlei ruk hrawng an phan. Macu an pastor pa hna cu tangka ruang dah kum nga thong an thak cu. Kan hnulei thong khat zakua kum thong kum thong hnih le kum hlei kua khan thong in an chuak. Ṭhat lonak a khar. Cozah ṭha an duh an ti cozah zong hi ṭhat lonak phunphun an tuah. Nawlngeihnak hmuh duh ruangah hin a phunphun sualnak an tuah. Mithah zong a poi lo ti an ruah. Kan ram hna ka hmuhmi kan hnulei thla ka relmi cu democracy kan van chuah NLD cozah vong chuah hnu khan in Laitlang kha ei hmuar corruption kan ti lai cu a hmaan lo in tangka hmuhnak le hmannak kha Kawlram ah hin pakhatnak si ti an ti. Mu cu khoika ram Khrihfa ram a si u le nau hna. State dang ah va si cun ah si awk si ko ti si hnga. Khrihfa ram bak nih masu bantuk kan tuah cu kan mualpho bak ngai ngai lo cun political sudong lawnglawng an political mit lawnglawng an cuanh ding si lo. Biaknak mit hrimhrim kan cuanh te Khrihfa ram ti kan ti nain cu bantuk sualnak kan tuah lengmang si cun Khrihfa kan simi hi i check ṭhan kan hau. Cucu khoika dah um cim Bible ah um dih cang u le nau hna. Jesuh Khrih ka rat lai ni cun cu bantuk thil kha tam tuk an tlung lai ee ti ti. Cucaah cun nihin ni caan ah hin zoh hmanh u law Rom pahnihnak dal 12nak ah cun Judah mi hna cu a ti. Nawlbia tangah khan an sual i kannih annih Jentail mi hna cu ti an chia ṭha thleidannak nih khan ṭhatnak le ṭhatlonak a hngalh ve ko ee ti. Cucaah cun a ṭha lo ti na hngalh ko mi na tuah cun nawlbia tang i um bantuk na si na sual ve ko ti kha chim duhmi si. America ram kan um nai zoh hmanh kan umnak nai zoh hmanh hmanh u. Nai hrawng ah kan buai ngaimi cu racist pawl si. Racism. Racist. Miphun a ṭhawng deuh nih a tenau deuh kha zomhtaih. Mihi i zomhtaih zomhtaihnak ruang khan eh miphun cu zeihmanh an si ti lo i ti saram bantuk i Hitler bantuk i minung tampi thah khawhnak hong chuak te cu. Mifim mi nih an ruah tik an ṭih tuk ma hi. Covid a bang chuak ciammam i Tuluk muihmai a kengmi paoh cu ralrin hau ti an kan ti. Miphun dang nih thah hna lai an ti kha mitlen zong a cang ko si lo me. Kan Laimi bak Tuluk mui kan kin caah khan an ṭhat ko hna. Cucu minung thinlung rawhnak a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Bible nih a kan cawnpiakmi cu hleithumnak ah cun sihmanhsehlaw a donghnak tiang fek te a ummi lawng kha khamh an si lai ti u le nau hna. Nang na fek kho lai maw? Hi tukforhnak phunphun tam tuk a tlung i cu tukforhnak a tam tukmi cu zeitindah nang na kalpi lai. Jesuh Khrih hmelchunhnak i a cangmi lawng te an si. Khrihfabu tam caan tampi an program ah kan i za. Caan tampi program ah kan i za. Kan Khrihfabu zong ka chim ve tawnmi cu kannih cu Khrihfabu chung i Pathian mitsur dum chung rian a ṭuanmi te lawng kan si ko ee ti. Pathian nih dum pakhat a ngeihmi chung te rian a ṭuan i hlawh ai fami te ceuceu hi kan rak si ka ti. Kanmah ta pakhat hmanh um lo si lo me te. Chan tampi Khrihfabu hi pastor ta bantuk a ruat min tampi. Cheuhra cheukhat kan pek mi zong pastor ta pe si ko lai cu ti bantuk a ruat mi zong an tampi. A hmaan lo ti cu si lai lo nain a si lo kha. Chikkhat te rian kan ṭuan caan mi si ko. Kei zong ka ti tawn hna. Zei bantuk an chim len hlah u. Zei can hi Pathian rian kan ṭuan khawh lai Pathian nih caan a kan pek mi chung te kan ṭuan mi si ko ee. Kan ṭhat kho bik chung te zuam ko hna usih. Meeting kan tuah zong bia al tuk lai hna hlah usih. Lo me ti. Paul nih huat taktak mi si cu. Bia alnak nih zeihmanh chuahpi lo ti. Bia al hlah u ti. Laimi cu hlan lio si ṭal khan ka vei vei kan ruah e meeting ahcun duh tawk kan i phomh ding kan chuah tikah kut tlaih ṭhan ding hei ti phun kha kan ti cu nemmam si nai sai lo meeting na duh tawk mi ti hna si na chuah tikah na thinlung dam bal lai lo na timi pa zong kha thinlung dam ve lai lo si lo me hmaan lo cu cucaah cun a biapi ngaingai mi cu Khrihfabu tampi program ah kan i za Khrihfabu nih ai tim taktak mi thawngṭha si thawngṭha si khamnak thawngṭha si khamnak missionary rianṭuan mission rianṭuannak si cu mission rianṭuannak le khamnak kong kan aupi lo program i kan kan biak nai dawh tuk e kan khui a ṭha tuk e kan thawhlawm tam tuk ti tiang lawng kan ti a ho ca zong i Bawipa sunparnak ca i cu vialte kan hman ahcun lakka si ko le nau hna lakka si ko Laitlang cu Khrihfa ram a si ti ei hmuar i minthannak te hna si ahcun a lakka si ko ngaingai lo cun khamnak kong cu kan hngalh lo caah mu kan theih dih lo caah cun cucaah cun nihin ni caan ah hin fakpi in ruat hna zohhmanh lawi dal 20 le dal 4 a donghnak le dal 20 le dal 5 bak ah hin fiang tein a langhter ṭhan kha ma cu caan zei bantuk dah si lai tiah ti cun a pakhatnak ah zeidah si ti si cun Noah chan bantuk si lai ee ti poi lai lo cu si lo mei ti poi lai lo si taktak bal lai lo Covid zawtnak cu kan ngei taktak bal lo hmuh zong hau lem lo a phunphun a poi lai lo timi hi a poi tuk mi rak si Noah chan zong a si ve cu si lo mei Noah kha dawk mi hrut pa an ti cu cu ruang dakaw gospel hlan sak mi ka uar ngai mi cu leimi ni hrut ka ti ko seh ka zei poi lo ka phuang chin lai na dawtnak kong ko tha lo nan mu khan nan fian dak ding cak kan chim Noah hi Noah hi a chan lio ah mihrut an timi si. A hmunhma lo pi ah thil a tuah. Asinain anih nih ai ruah pengmi cu Pathian biathli a thei. Cu Pathian biathli a theihnak cu khamhnak thawngṭha a si. Khamhnak ca cun zei paoh te ka nunnak ka caan kum za le kum 20 zong a poi lo ti a ti. Cu ruang cu gospel chu kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu mipa pakhat nih ti lo hmun i hranchaw thuhnak kha va hmuh tikah aa lawm tuk ti cu si lo mei za ma za hlah a kir i inn nih a ngeihmi a thilri vialte kha a va zuar dih ti vawlei cung ngeihmi thilri vialte zuar dih timi cu a tam tuk lai porhlawtnak le thinlung le zeizong vialte kha a kemh lai cun a ra i ti cu lo hmun te cu cawk i ti lunglawm tein thu e ti a hngal lomi nu le pa an khuami an u le nau nan cun an sik len lai cu si lo mei mihrut pa lo an tuan duh ti lomi na tangka na ngeih ni chawn va vialte na na cawk i mi hi lo cu zei tu lai an ti asinain a hmuhmi thil um cu zei hranchaw a hmuh cu sui le ngun an rak thuhmi si cu cu bantukin Pathian dawtnak Pathian khamhnak kha a sunglawi tuk tiah hngalmi hna caah cun zeizong vialte an hlawt ngamnak rak si cu Paul zong nih zei Peter zong nih zeizong vialte kan kaltak e na hnu kan in zulh ti bak ko cu Germany theologian pa nih Dietrich Bonhoeffer timi pa nih cheap grace timi le costly grace timi hman. Cheap grace timi cu a man tlawm tukmi si ti ti. Zei si? Market hmunhma ah thil a man sasai ti lomi sale an tuahmi bantuk si e ti. I hruk duh le hlonh duh paoh in tuahmi zei rel lomi bantuk si e ti. Zeicah Pathian khamhnak thawngṭha cu a lakka i pekmi sa khan zei a rel lomi cun lakka man nei lo bantuk si ti. Sihmanhsehlaw a man a sung tuk Khrih thisen a si tiah theimi hna cu cun a man a fak tuk e ti tu nai ka chimmi lo hmun a cawmi bantuk si e ti. Cucu nihin ni caan ah hin Noah chan lio cu zeihmanh a si a poi lai lo ti an rak timi kha mah cu bantuk cun a rak si te lai ee ti nai ralrin lo ka rak si te lai le nau hna nai ralrin lo ka rak si te lai. A tang le tampi ti ti kha salbin a bia zong a pek kha a bawipa rak tlun tik i thlahmiah mah te rian a rak ṭuan ciahmah mi ca cun lunglawmh awk taktak si ee ti ti cu si lo mei ti lunglawmh awk taktak si ti. Cucaah ralring tein rak um peng cu zeitik a bawipa rat lai ka pe a hngalh lo cu. Cunin zohhmanh a tangah a vun chim ṭhan cu mifir bantukin ra lai ti ṭhan si lo mei? Mifir cu an rat lai hngalh ah innka ṭha te kan hrin lai, kan cawk lai, plak zong kan auh lai cu si lo.